Nipi ni, July 27. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Korin khatna a lian 4, a neu 9 pan 13. Ko sawltakte pen Pasian in vanmite le mite mai, leitung buppi mai-ah a niam pente bang, sih thukhenna thuak mite bangin hong lakkhia hi, ci-in ka ngaihsun hi. Korin khatna a lian 4, a neu 9. Upna kisittel. AD 304 kumin Rome kumpi lian Maximia in Nicomedia khuapi sungah galzawhna tawh hong lut hi. Tua galzawhna hangin mipite in milim pasiante tungah lungdam ko dingin a kaihkhop uh ciangin, a man Pasian khat bek a bia pawlpi khat cih sim loh mi khempeuh tua lai-ah kihel uh hi. Kumpi lian Maximian biakinn sungah lutin Jesu a upna uh a nusiat uh leh gawt piakna pan peng thei ding ci hi. Ahi hangin kuamah in mang lo ahih manin thu um mite a dimin a omna biakinn halsaka a vekun si hi. Paul in Khrist nungzuih pen man tampi piak kul ahihna tel mahmah hi. Korin khatna a lian 4 sungah Greek mite khuapi Korin a teng thu umte teci panna tawh khauhtakin taihtuah hi. Sawltakte in Jesu ading amau upna hangin leitung buppi i et dinga mi khempeuh muh dinga kikoihte ahihna uh pulak uh hi. Tua mah bangin Peter in zong eite tang dingin Jesu in bangzahin thuak cih hong phawk kiksak hi. Kosiat a thuak laitak Jesu in kuamah kosia kik lo ci-a, gimna a tuah laitak kuamah lauphawn loin thu mantakin a khenpa kiangah amah mah na ki-ap hi ci hi. Tuni dongin Jesu a umte in amau upna hangin gentheihna thuak uh hi. Nicomedia mite mah bangin lungdamna thu hangin bawlsiatna a na teelzawk mah bangun, eite maingat langpanna khempeuh Khrist i upna i thahatna lakkhia tek ni. I nuntakna pen thu mantakin a khen i Pa kiangah i ap thei hi. Na upna hangin thuman lopi-a hong kibawl manin bang hunin thuhkik nopna lungsim nei na hiam? Pasian pen hong hupa ci-in bangci up na hiam? Kong it Pa aw, tuni-a ka nawk khempeuh ka Topa Jesu sep mah bangin ka nunna nang kiangah hong ki-ap zosak ta in. Amen.